Vai bravi. Si inizi a preparare 11 persone di Montomarchi. Bene, 11 persone di Canevagro. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop!